Fy enw i ydy Sophie Lee Williams, rwy'n 12 mlwydd oed ac rwy'n byw yn Pen-y-bont gyda fy mam a fy chwaer. Rwy'n hoffi dod i llefydd fel hyn, especially os mae neb yma, mae'n mae helpu lot, os mae neb yn gwylio fi dawnsio yn y gornel. I'm Sophie's Bumpy and I idolise her. I absolutely idolise her. Without that support, you know what I mean, you know, what are children going to do these days? Oedd yn amser i hir i'r co. Fi a Vamp yn ffrindiau gorau. Mae e'n y ffrind gorau fi. Fi'n gwneud popeth gyda fe. Mae hefyd wedi cael fi mewn i soul music ac Caro Emerald ac caneuon Cymraeg hefyd fel Dafydd Iwan. Mae'n hoffi gwrando i fe. With Sophie's passion for singing, it can be quite challenging, not only in time, but financially as well. So we share the burdens and we share the cost. Mae teulu fi yn cefnogi fi trwy mynd â fi i gyd o'r auditions yma, prynu gwisgoedd i fi gwneud perfformiadau. Bydd cyrraedd y llwyfan yn Belarus yn amazing. Really bydd yn rhywbeth fi wedi breuddwydio am am blynyddoedd a blynyddoedd. Er gwaetha phawb a... We'd probably burst with pride, as would probably the town and even the nation, hopefully. Popeth rŷn ni yma o hyd. Waw, dwi'n licio dy wallt di. Waw. Diolch. Yeah. Pa fath o fiwsig ti'n licio? Fi'n hoffi music soul, probably. Yn Gymraeg, Dafydd Iwan, a yn Saesneg, fi jyst yn hoffi pob un ddim rili. Pa fath o gân ti'n mynd i ganu? Fi'n mynd i canu Hawl i Fyw gan Dafydd Iwan. Okay. Oh, right, okay. Rwy ti'n edrych ar fy llun mewn gyd ymdeimlad. Rwy ti'n gofyn pam mae hyn yn gorfod bod. Rwy ti'n colli ambell deigryn o dosteri. Ac rwy finnau'n ofni gweld y fory'n dod. Ond fe'm ganwyd innau'n fab i fy rieni. Ac mi glywais ddweud bod bawb yn blant i Dduw. Rwy'n brawd i ti a thithau'n frawd i minnau. O, mae gyd mor falch ohoni. Pulls on the strings. Oh. Pulls on the heartstrings, that does. Pam na chaf fi hefyd hawl i fyw. Da iawn. Diolch yn fawr iawn am ddod heddiw. Diolch. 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 Ta-ra. Yeah! Hiya! Oh, great. Oh.